Ukhula kwam ndifundile iprimary yam ntosahlobo, ndafunda high school isasazi, ndaya e-UJ. So uye ke even though iyi-influencer yaziwa uba ufundile. Ufundile. Yabo, even though ndiya-influencer eyazi uba imfundo phambili. But guys, So like kubantu abafuna uba zii-influencers yokuyazi uba consistency. Qha uba consistent oyenzayo noba wenza ntoni. Hey, yo, what's poppin', man? This is Lisa Kanya Machalanga, and we here at the show, the 5 Minute Podcast. Okay, and I'm in there to get obvious, the content creator, MC, and he's like the social media influencer, Facebook, much siyayazi. Social media platform, nijonge nje just yeah, ke yeah, space, ke. Okay, jonga, ngamagqiba ntshintshi, 1, 2, 3, 4, 5 minutes. Sifuna uyazi, man, ba ngubani uyeke ngaphandle ku-Facebook, umzekelo, ngaphandle kuba i-MC, cause I believe sonke singabantu sinawo life ongaphandle kwezinto esizenzayo okanye ubomi bethu or umsebenzi wethu ngehlobo enoyibiza ngalo, cause ngumsebenzi wakhe is what he's eating all about on the table, ne. So okay, kwenzeka ntoni? Cela usifake nje, usikhuphe nje fast, kwenzeka ntoni ngoyeke? Okay, uyeke usimamkele ifana ngutancu, hlala iluzuko ngoku, but okhula ngikhule SIP. Sayiphi, okay. Yeah, and so ke ngokukhula kwam ndifundile iprimary yam ntosahlobo, ndafunda high school isasazi, ndaya e-UJ. So uye ke even though iyi-influencer yaziwa uba ufundile. Ufundile. Yabo, even though ndiya-influencer eyazi uba imfundo phambili. But guys, bese siyazibuza, man, why almost zonke influencers siyame kuhambe kuthethwe ngesikolo? Even if you it's only few of them, so it's not only, it doesn't mean yeke isikolo, ne? You can still go on, qhubekeke nesikolo, mfethu, bangakuphazamisi. Let's do this, man, let's do this. So okay, into ndifuna uyazi, man, zinto ezimbalwa, yabo. Ndifuna uyazi uba okay, zintoni i-personal achievements oqonda uba uproud ngazo as wena, yabo? As like uyeke okanye as usimamkele, whatever. Qonda okay, ndi-proud uba okay, nda-achieve le nto nale nto ndi-achieve, zizinto nje okay, mhlawumbe ngoFacebook ndi-achieve uba ndikwazi uba i-MC, ndikwazi uyoperform, whatever, something oqonda wena you appreciating, because life it only takes appreciation for wena ubone uba this is something special for wena. Being uyeke or being simamkele, I've achieved a lot of things, zininzi. Uyeke ungathi kuye uyeke ngu player. Uyeke ngu-MC. Oh, okay. Uyeke, yeah, like everything, uyeke influencer. So xa uthetha ngoyeke uthetha ngento ezininzi. You must be proud, you must be proud. Lot of achievement. You must be proud. I've been called Now for the fact that some people are being proud of bayavuka every day, but these you can see, but these are achievements, there's work behind it, because there's no way uba vele wavuka ungiyeke. There's no way, khona apho u have to udlule khona abantu bangakuthandi and stuff. So now, man, ziwe sizaziyo ezo. Guys, this is for you uba nikwazi uba nikhule, please nenze sure nijonge ku-Facebook yeke. Yeke. Nenze sure uba niyalike, niyasherisha content all the time. Okay, so cela ubuza ke ngoku, nantsi i-question, nantsi i-question, nantsi i-question isiza. How do you maintain, yabona, i-relationship between uyeke nosimamkele? Ukwazi njani uba nguyeke uphinde ube ngusimamkele? Uyenza njani ukuze ukwazi, cause awukwazi uba nguyeke okokoko and awukwazi uba ngusimamkele okokoko cause uyeke. So wenza njani kuze kube successful, ube ngulo mntu unguye, uphinde ube khona nasefowunini? Kwenzeka ntoni? So ukuze mna ndibe nguye okanye ndibe ngusimamkele, personality is not so much different, yabo, phini zoyi-two. I can say ndingumntu oyi-one, but kulo mntu oyi-one funeke ndiyazi uba ukhona lo special, ospecial ngiyatshintsha ke ngoku. Ba okay, yeah, okay, apho Brutal mode. Yeah, yabo, beku-beast mode, ba okay, yeah, ndingumntu omkhulu apho, okay, so yonke into endiyenzayo funeke ndiyigadile. Then xa kuthiwa mhlawumbi usimamkele, mhlawumbi uba ndidibana nomdala, simamkele mani, khambe uye phaa eshop, andizothi hayi kaloku ndinguyeke mna. Hayi, ndingumntu Andinokwazi omkhulu. eshop. Sekutshintshe ngoku, laa beast mode yasuka, bengumntana. Ba okay, mams, hayi ndizokuyela eshop. So i-personality iwe zinjalo uba sokukwazi uba ndiyakwazi uyohlula uba okay, there is uyeke, there is simamkele, yabo. So in both ways funeke ndiyazi uba laa mntu lowo upholileyo qha. Okay, cela ubuza ne. Ikhona like umzekelo i-influential experience, yabo, mhlawumbi woko wabanayo ne-fan or ne-follower. Lo mntu he's not relevant, but ngumntu nje umaziyo, but nanke umzekelo nake nadibana or nanke nahlala or iyenzeka uba ube nomntu nibe ne-experience engaphandle, just ibe eyi-follower yakho qha, nibe angeyo influencer njengawe. Zikhona ii-experiences ozisharayo nabantu, mhlawumbe nee-memories nomntu who's not an influencer, mhlawumbe Same i-follower industry. yakho. Mhlawumbe i-follower yakho ikuthandile, iqonda ndike ndishare imini nawe man, ke ndisele nawe okanye ndihlale nawe. Like have you ever done that or ufila njani ngezinto ezinjalo? Like always like nayenza into ezinjalo, like uba uthe bana hayi bana ndisefethu ngalapha ekasi man kancane, yabo, bahlaleni, like mna thanda uhlala nabantu, mna I believe uba ndisolo ndifunde ebantwini. Yabo, so there are times uba kuze khona la say ubana funeka uzithobe ukuze ubana onye umntu azophakama, yabo. So xa ndizithobile mna ndizofunda konye umntu ke ngoku. That's all indima osoqho ne-beast mode uba ndiziphakamisele ebantwini. So ndakwazi nohlala nabantu even though bengaziwa, yabo, namhlanje naphakathi kwabo. Shout out, man. Shout Yabo. out, shout out. Ndihlala naphakathi kwabantu uba okay, because I believe uba nam ndiyafunda emntwini. Nonye umntu naye angafunda Noba ngabe kum. umyeke na? Noba ndinguyeke, ndiyakwazi ube kuyeka ecaleni. Okay, yabo, nguSimamkele ngoku. Nam andinanto, ndiyafana nabanye abantu. There's nothing ngakho. No, I think mna so far ndi impressed and everything. Okay, sure. So into eyenzekayo ne, I want only into eyi-one ne, only one last question, yabo. For someone who's out there. In fact, it's not only one question, but it's just questions about simple as two. Umzekelo, for someone who's out there, yabo, or a fan who trying to get there, zintoni oqonda funeka aqhelane nazo elifini, yabo? And secondly, ngasoziphendule zoyi-two ezi question, yabo. And secondly, as bawujongile, zeziphi i-influencers or i-artist or anyone in the industry who's a public figure you can mention who you are looking forward to work with? Banoqonda, okay, ndiyarhalela usebenza nobani man in future, because I see le nto kuye nakuye nale nto, yabo. Ndiyarhalela uyazi uba ngubani onoqonda ndingaspana nobani man. Yabo, this is, yabo. Yeah. So like kubantu abafuna uba zii-influencers, yokuyazi uba consistency. Qha ba consistent oyenzayo, noba wenza ntoni, consistent qha. Then xa consistent abantu boyiqaphela uba hayi man, umtshito utheni nalona. Oko nguye. Oko nguye. Oko nguye. And umtshito akafumani likes, afumana ntoni, but still iyaqhubekeka, yabo. Khani msupporte Khani, yabo. Umntu obana lo iba hayi, khani ndiyisupport man umtshito man, ngoba le uyenzayo. It's been coming, umtshito, man, and ndiyayibona le nto ayizamayo, yabo. So someone out there is appreciating your content, my guy. Don't think, oh, hayi bo. What you thinking wena? Sukes. So sukes. Okay, mina ndiyabulela babe sibe lapha. Thank you very much, bro. This is a 5-minute podcast. I'm sure abantu abapha ba happy uva izinto sikubuzileyo ngawe. And then I feel like mna, as far as umuntu ufuna ukwazi, can only go kwi platform zakho, and then they can, zikhona mos, you post your content there, then bazokwazi uunderstand. Abanye on your DM you can tell them ba kwi-platforms zofumaneka kuzo. If ever uyakwazi ushare number, it's up to you. Khabaxelele ke noba ungubani nje, just Alo Facebook uyeke. On WhatsApp masibana ithetha nami pha ku Facebook, then ku Facebook ndizoyi DM zam, then after Facebook then ngizokubona uba okay, Ithini, serious kangakanani. Yo seriousness ndiyibona mna pha ku Facebook. Xa mbhalo Facebook, bye man, tayeke eksebhoti eksemntase, hayi man, nantsi wethi lapha nebusiness nantoni, then after loo nto uzifumana number yam. Okay. So bear in mind, you just not just taking a number just because to just become friends. I feel we don't do that anymore. Everyone you are surrounding with yourself, abe around wena is going to make work with you. So siyaphambili ngoku, sifuna imali, asiza kuzogeza. Sugeza. Except bra, it was nice to be with you, man. Kanjani, Ndiyabulela. futhi? Yeah. Except ndibulele kuwo wonke umuntu okhoyo apha endlini. The cameraman and everyone. Shout out. Shout out to sound engineers. Okay, thank you there. Yeah, man, except we're going to nisifumane, please subscribe kule channel lena. This is our first episode. This is the 5-minute podcast. Yeah, sometimes it might end at 7, sometimes it might end at 8, but you must always understand. Maqabaqaba ntshintshi. Let's go.